Hæ, góðan daginn. Ég er að gera þetta vídeo út af því að mér langar rosalega mikið til að fá að vera með þá einn dagskrálið á INN, þessu frábæri sjónvarpsstöð. Ég hef ákveðið að gera þátt um tré. Mér finnst fólk vera óbundið við þetta græna, þetta græna og blómstrandi og við fáum rosalega lítið að sjá hérna dimmu hlið skóana og trjána sem að er ekkert dimm eftir allt saman. Hún bara frekar skemmtileg. Ég búin að vera að vinna hjá SAA og safna fyrir þessu. Allir peningarnir mínir eru farnir. Ég var að selja borðið mitt á hann. En bara, ég vona að ég komist að og á grænni grein. Þessi þáttur fjallar tré og runna og plöntur og runna og gras og plöntur á grænni grein. Þessi þáttur fjallar tré og plöntur og gras og runna og fleiri tré. Ó já, á grænni grein. Góðan daginn og verið velkomin í þáttinn á grænni grein. Ég heiti Börkur og ég ætla að segja ykkur örlítið frá trjánum sem að við lifum með. Sorglegt. Kæru vinir, hvað það fyrsta sem að ykkur dettur í hug þegar ég segi ungabarn, smábarn? Ekki neitt. Á ég segja þær hvað mér dettur í hug? Könglar. En könglar eru ungabörn trjáanna. Í áraraðir hefur verið sagt að maðurinn og skógurinn séu bestu vinir. Þetta fór bara lýgi með hundinn. En að vingast við trén er eitt af mikilvægastu atriðum sem að maðurinn getur gert. Þau eru með þétt handtök. Ennþá þéttari handtök. Menn hafa löngum og mjög lengi verið að leita af gúlastrjám, en gúlastré eru mjög, mjög sjaldgæf. Við skulum kíkja á, því að daginn fann ég einmitt mjög... NEI! Kæru vinir, þetta tré hefur orðið fyrir því sem ég kalla afhausun. Og köngullinn þess ekki langt frá því, bara nokkra sentimetra. Kæru vinir, ég hef fengið þúsundir bréfa frá okkur, aðdáendum, mömmum og eitt bréf frá mömmu minni. Þið sem eru að glósa þáttinn, hættið því, ekki senda mér bréf, hættið að glósa. Þetta er sóun á pappír. Þið eru að eyða blöðum eða eyða vinum mínum. Nú fórum við að sjá einstaklega steikt tré eða flugtré eins og þeir kalla það á arabísku. Með fallegar greinar það hleypur! Nei, ja. Þetta var fugl. Viktor slökktu. Við erum stödd í trjáagarði húsasmiðunar. En þeir hafa einungis rétt á því að framleiða parkett tré. Já, ég sagði það parkett tré.
afkomið þessa trés parkett. En áður en þú tekur þú af, þarftu að bleita puttana þína með köldu bergvatni sem fullt af löfblöðum. Síðan þér frjálst að fara heim og parkettleikja. Eins og þið sjáuð eru varnarúrræði trjáa mismikil. Þið sjáuð þarna að það stakk mig, ég var bara að tala við það. Svona að mennirnir fari með trén. Hér næst fáum við að sjá tilraun sem stóð í hartnær 71 ár. Ég tók við tilraun föður míns matarvenjur trjáa. Hér fáum við að sjá fullvaxta trédýr fálma eftir fæðu með skyngrein sinni. Næst lætur trédýrið til skara skríða eftir 63 ár. Fylgist vel með. Sjáum þetta aftur hægt. Hér kannar fullvaxta trjádýrið lífsmark fæðu sinnar. Og að lokum fullkomnar rán trédýrið áætlunarverksa. Steinar, greinar, ljóð sem Jóhann Kjarval samdi á árunum... Nei! Kærugestir, við höfum fundið það sem við kallað gúllastré. Hleypur í burtu. Þetta sjaldgæft! Námuskúfluna, við erum að fara með þetta á þjóðminnasafnið! Sterkar greinar! Nei, slettum þeim að námuskúfluna. Núna þátturinn búinn. Núna þátturinn búinn. Núna þátturinn búinn. Bless, bless. Núna þátturinn. Núna þátturinn búinn.